Gudde Moien alleguer a wëllkomm zréck hei op mengem Channel. A mengem leschte Video hat ech iech jo meng 3 Lieblingsfrühstungsvariante gewisen. Dat war eng Kéier den Haferflocken Beere Cake dee mer an der Mikrowell gemaach hunn an déi zwou Smoothien. Eemol am Fong wat dat nämmlecht war wéi den Haferflocke Cake just flësseg an déi aner Variant dat war eben mam Magerquark derbäi. Dorops hin hunn halt och Leit vun iech hunn eben och der vun iech gefrot wat ech da mëttes respektiv owes iessen an ob ech dozou kann e Video man. Iert ech awer elo ufänken mat Äerch dat ze kachen respektiv zouzebereeden, hunn ech mer geduecht zielen ech Äerch och einfach mol e bësse meng Erfahrungen, zumools wat d'Owesiessen ugeet an d'Kuelenhydraten owes. Déi meescht Meedecher verdäiwele jo des Todes fir owes Kuelenhydraten ze iessen, well se mengen dat géif integral op d'Hëfte goen oder integral op den Hënneschte goen an dann ass erwächt ee moies an et huet een 10 Kilo méi. Ech kann iech just soen, dat ass Blödsinn. Ech iessen nämlech elo nach ëmmer owes meng Kuelenhydraten. Dat war virdrun natierlech net esou an do mierken ech och selwer en Ënnerscheed. Ech muss natierlech och soen, ech hu lo e ganz anere Stoffwiessel, vue dass ech am Allgemenge méi Kuelenhydraten iessen. An dozou hat ech jo och schonn eng Kéier Video gemaach, dee fannt der och nach eng Kéier ënnen an der Infobox, falls der deen nach net gesinn hutt, wou ech e bëssen iwwert meng Erfarungen doriwwer schwätzen. Voilà, lo iessen ech halt owes souguer um 8, 9 Auer meng Kuelenhydraten, an zwar ëm déi 150 bis 200 Gramm séiss Gromperen a Form vun, ech soe mol Fritten, well ech maachen se halt am Uewen. An d'Gewiicht geet awer erof an ech specken awer nach ëmmer e bëssen of fir de Concours. Also braucht der keng Angscht ze hu fir owes Kuelenhydraten ze iessen. Par contre, dat ass natierlech eppes aneres, wann der lo owes Fritten aus dem McDonald's iesst, wéi wann der se zum Beispill selwer doheem am Uewe maacht. Ech mengen do ass jo och dann de Fettgehalt dee e bëssen eppes aneres ass. An ech selwer mierken einfach immensen Ënnerscheed, zumools de Stoffwiessel, wéi ech grad scho gesot hunn, an och mäi Schlof. Ech schlofe vill besser säit ech méi Kuelenhydraten iessen. Ech selwer sinn och vill vill manner nervös am Alldag, respektiv a mengem Schlof, doduerch dass ech jo méi Kuelenhydraten hunn an mäin Cortisol och net méi sou héich geet. Voilà, wéi ech eben och schonn a mengem Video erkläert hunn mat de Kuelenhydraten ass, spillt dat eng immens grouss Roll wat de Stoffwiessel ugeet, einfach den allgemenge Bien-être vun engem. An jo, natierlech weisen ech Äech haut net nëmmen dat wat ech iessen, mee och dat wéi dir et vläit nach kënnt zoubereeden, dat heescht e puer aner Varianten. Ech kachen natierlech elo net alles, well ech kann natierlech och net alles iessen an ech wëll d'Iessen och net ewechgeheien. Dowéinst gi mer einfach elo mol riwwer an d'Kichen an da weisen ech iech wat mer haut alles schéines kachen an ech hoffen et gefält iech. waren da lo meng zwou Varianten fir mäi Mëtteg a mäin Owesiessen. Dat mam Poulet, mam Ratatouille a mam Räis, dat iessen ech meeschtens mëttes, dat heescht, bon mëttes, dat heescht zweemol verdeelt, jeeweils 50 Gramm Räis mat Geméis eben. Do kënnt der awer och, wann der lo net esou e Fan vu Ratatouille sidd, kënnt der awer och eng Zalot maachen, zum Beispill mat Cornichon, mat Tomaten oder eben och Paprika, eben dann net gekacht. An do einfach e bëssen Balsamico driwwer, e bëssen Ueleg, Olivenueleg an eben och dat Gewürz. Iwwregens, dat Gewürz, dat kritt der iwwerall am Delhaize, am Smudge, am Cactus. Dat ass esou en italienesch Kräuterwürzmischung. Jo, mee bon, amplaz vum Räis kënnt der natierlech och Nuddelen huelen. Dat ass am Fong egal, ob der Vollkornnuddelen huet oder eben déi wäiss, dat ass wierklech egal. Respektiv och mëttes kënnt der dann eben Süßkartoffele maachen oder eben normal Gromperen. Dir kënnt se natierlech och normal an der Pan ubrutschelen, soen ech mol, oder eben am Uewe maachen, wéi ech se elo gemaach hunn, oder einfach normal kachen oder garen, dat ass wéi dir äerch, wéi et äerch am beschte schmaacht. Idem fir owes, do iessen ech och am Moment ëmmer dat nämmlecht, dat heescht meng Süßkartoffelpommes an da meeschtens hunn ech awer entweder 100 Gramm Poulet derbäi oder 100 Gramm Beef. Ech kucke fir heiansdo ofzewiesselen, et gëtt nämlech heiansdo och bëssen deier wann een ëmmer Beef ësst. Mee voilà, wann der awer elo kee Fan vu Fleesch sidd, kënnt der natierlech och Fësch huelen, Scampien oder eben Tofu. An och do erëm mam Geméis ass et am Fong wéi äerch et am beschte schmaacht. An och wat d'Kuelenhydratesource ugeet, entweder Süßkartoffelen, och erëm Gromperen, Räis, do huelen ech Basmati-Räis ëmmer, schmaacht mir einfach am beschte. Kënnt natierlech och Wildreis huelen oder Vollkornreis oder eben jo normal Gromperen. Soss maan ech nach bësse Peffer driwwer, dee wäissen hun ech einfach léiwer, an eben e bësse Salz drop. Dat hun ech lo net gewisen, well ech selwer am Moment de Salz muss ofweien, an e bësse blöd wann een dann de Salz eben ofweit. Normal mécht een dat jo eigentlech net, wéinst maacht einfach sou vill drop wéi der wëllt. An jo, wann der soss nach Froen hutt zum Iessen, respektiv soss welch Virschléi wat ech nach soll kachen oder soll zoubereeden fir déi nächst puer Kéieren, da schreift mer einfach hei an d'Kommentarer oder eben op Facebook, Snapchat, Instagram fannt der mech natierlech och op mengem private Profil oder op Lifting Fairy. Jo, dat war et dann mat dësem Video. Ech hoffen d'Saache schmaachen äerch an ech hoffen de Video huet äerch natierlech gefall. Wa jo, net vergiessen ze liken an net vergiessen net nëmmen den Channel ze abonnéieren, mee och déi kleng Glack hei ënnen ze aktivéieren, well neierdéngs ass dat sou eng nei Astellung vun Youtube, dass och wann der abonnéiert hutt, kritt der net automatesch E-Mailen, dowéinst déi kleng Glack hei ënnen aktivéieren. An jo, dat war et, da gesi mer eis nächste Kéier, dann nach eng schéi Woch gewënscht an loosst iech et schmaachen. Ciao!